John Frank Byaguma orikwebembera eby'okuteeza akaruru omuri Kaberebere Town Council yaagira ngu bari omu ntebeekanisa nk'oku barateere akaruru nikwo kushaba abantu kwejumbiramu batyo bakatoorana ba kansarazi ahabw'okuba nibakora emirimo y'amaani erimu okugambirira ebiine kuba nibikorwa. Kandi nimpamya ngu abantu abateezi b'akaruuru nibaija kukeejumbiramu tureebe ngu twafuna ba kansarazi ahabw'okuba ba kansarazi aba nibo barikutureetera amahurire kandi n'okutushakira tukareeba ngu tawuni kanso yaitu yagyenda omu maisho. Frank yayongyera yashoborora ngu NRM ni nk'omubiri gw'omuntu gurikukorera hamwe mbwenu bashemereire kukwatanisa nikwo kworeka ku Isingiro district erimu amagomborora 21 za town councils 9. NRM nyowe ningigyeragyeranisa nk'omuntu ahabw'okuba omuntu akozire ebicweka bingi haza omubiri gukorera hamwe. So nambwenu NRM turi omuntu omwe, turi abaana b'enda emwe, b'eishe-emwe kandi tukorera hamwe. Kandi Isingiro district erimu ba kansarazi 54 n'obu bamwe barabireho bataine kyakanisa kukwatira ebendera ya NRM. Isingiro district erimu amagomborora 21, erimu town councils 9 kandi twinemu ba kansarazi 54. Haza omuri abo haine abahingure bataine akubahakanisa. Natwesiga Deborah Mugarura otwire ari kansara arikujwekyera abakazi ahabwa Masha yayongyera aha iraka okweta abantu omu bwingi okwija kuteera akaruru. So nimbakobora abanyakaberebere abanyamasha ko mwija mwena omu bwingi izooba ry'orwakana ebiro 24 tukija buri omwe ahu arikuteera tukateera tukaronda entebe egyo eya lady kansala ahabwa Masha hamwe na Kaberebere. Nimbakobora ko mwija omu bwingi nkiija oku mwatiire oku mwizire omu bwingi mwije turonde nimanya turimu turonde aba flag bearers. Asiimwe Matara nawe omwe atwire ori kansara w'entebe ya 5 kandi orikusherura entebe egyo ogundi omurundi nawe omu bigambo bye yashaba ku bateera akaruru k'obumwe n'entunguuka katari karuru k'ekitiinisa nikwo kushaba abantu okuteera akaruru k'enshonga hatariho kutiinatiinisibwa. Okuba turi omu kibiina eki kimwe aba NRM titukwenda ruvuyo kandi na security eriho erikuza kutukuuma. So abantu ba Kaberebere Town Council mwize muteere akaruru mureke kutiinatiinisibwa kandi tukakuume aha polling station. N'abandi abeesimbireho bayehanangiriza abikirikukwataho omu kuteeza akaruru obutoreka rubaju kureka bakorera amazima nikwo karuru kaba k'obusingye. Ninteerera omuranga abakuteeza akaruru aba NRM okugira akaruru k'amazima bakireeta owasinga akaba niwe yarangira. Ebyokureeta za declaration forms ebikubankara zikwijuzibwa zitarimu oburuuru obwateerwa abantu kwonka omuntu ebi yayeyendera nikikafuhe. Amazima nishaba abateezi b'akaruru ebiro 24 okwa 7 mukyere kare muzayi mukuteerera oburuuru mazima mukuteerera akaruru kandi abahagizi banje muteere akaruru k'obusingye kandi mukakuumegye mazima tuhangure. Akaruru aka nikija kuteerwa ebiro 24 by'okwa 7 2025 izooba ry'orwakana. Amakuru aga gashakwa Ian Akankwasa ahabwa Tayari West omuri Isingiro. Kandi nyenda kwabera amazima kuryabira atari kafumbo kurinda esimbire.